Abonun thusim ngai dingin kahin lem kit uve. India gam hi land of natural diversity tin jong akihen. Ahile, natural diversity akiti tengle Himalaya hi min phah lou ji aum thei ji pon ahi. Buh bang dimset in amul ho hi atom jolin, Himalaya hi ahoi a avetlomna le alet dan chujongle vannoiya mol sang pen ahina ho jeh hin amin akithang mama jengin ahi. Himalaya hin hiche ahoina aminthanna ho jouse chungchona hin jong kidanna tah anei kit in, Himalaya mol a hin thil kidang kiselguh tampi mihem ten amudoh nailou jong aumin ahi. Hiche mun hi ipi ham mihem ten ahetdoh but lou ho chenna in mun jong ahi akitin, mihem hina a gakholdoh bailam hilou thil kidang dang jat chom chom jong ana soh jingin ahi. Tuni video a hi thumbnail a imu bang uva chu Himalaya mol a cheng hidinga ginmona kinei jing hiche gancha lentah thu hi ina sei diu ahi. Hiche Yeti kiti sa hin lekhasun ho ahin, cartoon video sem ho ahin, scientist ho jeng jong ana lunglah mama jengin ahi. Yeti hi gamsa kidang tah khat hi a, mihem tampi hin ana mukhah dan uva asei jing u khat hi a, chule ama hi aum tahtah ham, aum lou ham ti hi kinelna khat a ana nei jing khat u chu ahi. Yeti hi thusima kisei gamsa khat Himalayan molsang lah Nepal, India le Tibet hopsung ho a hi cheng hi danin akisei in ahi. Yeti kiti hi Nepali pao ahin, hiche chu mihem buh bang lah a cheng tina ahi. Vannoi pumpi a hin Yeti hi min jat chom chom in akihe in, India gam in snowman tin akihe in, Tibet te khang thusim a chun Migoi tin akihe kit in ahi. Yeti hi jong ho tabang ahi vanga ama hi atahsa jong alen a len jeng, ahat a hat jeng, atahsa pumpi hi amul asan ahilouleh asan dup in atom jol soh ahi akitin ahi. Ahinlah mi abangin asei danin hiche Yeti hin amul akang anei joh ahi atiuvin. Chuti ahile Yeti hi jat khat seh seh um hilou a, Himalayas mol sung ho a hi mun chom chom a jat chom chom um hiding ti hi tahsan ahi. Yeti hi KG 100 a kona 200 kikah ho gih danin atahsan un. Yeti hin akhut tin lentah le lhoutah jeng, chule hemsel jeng anei e tin jong asei un ahi. Yeti hi American gam a kisei Bigfoot toh jong akite in. Ahile hiche Bigfoot kiti hi ipi ham neokhat gasei leu hen. Bigfoot hi Yeti bang banga fictional thusim semthu tabanga ana kisei khat ahi. North America a mi ho chun agammang lah uva chu hiche Bigfoot hi cheng ahi tin atahsan un. Ahinlah ama hi aum mong e, ahilouleh acheng mong e ti proof na ding ima amudoh naipouvin ahi. Bigfoot jong hi thahat tah jong len gorilla ho tabang khu ahi atiuvin. Thusim ho a kisei dan ho a kona ivet le hiche Bigfoot le Yeti hin kibahna ti ding ham ahilouleh kilona tampi anei lhonin ahi. Abula ahin sei ma bang uva chun hiche gamsa teni hi aum mong ahi ti proof na ding ima aumlou jeh in fictional thusim semthu ahi tin akikoi nalai in, atahtah a um kha ahi jeng dem ahilouleh aumlou ahile miho chun kamu e tia ana sei ho chu ipi ba hiding ham ti hi dohna ahi jing pen in ahi. Yeti hi kidang tah gamsa khat ahi mong e ti thei ahin, ajeh chu ama thusim kiseina ho ahin hangsan tah le kichat um tah gancha ahi akiti jingin ahi. Yeti thusim kisutna ho a chun ama hi doi he gancha danin akisei jingin, kichat tijat um mama in akisei in ahi. Himalaya lama cheng mihon Yeti hi amu jiu danin asei un, alim agong chu kichat um mama ahi tin asei un. Yeti hi mihem ho koma konin aum gamla nomin, mihem ten aganai khah uva ahile demlou hila ahin tha jeng thei ahi atiuvin ahi. Mi phabep in akeng nung ajui un holdoh ding ana gong un ahinlah ana lolhing jou pouvin. Athusim kisutna chun hiche Yeti mu a aumna kholdoh dinga anungjui miho chu melsetah in ahin that e tin jong thusim ana kisei in ahi. Yeti hin sadang ho amat a, hiho a chu kivah a aneh ji ahin, molsang lam tah a chu mihem hon amu phah nalou dinga cheng ahi akitin ahi. Yeti hi sun le imu jia, jan bou le vahdoh le jia, neh le chah akihol ji ahin, hijeh a hi ama hi mu hahsa a, mi lhomcha bou in ana mu kha hiding ahi. Hiche Yeti thusim hin lekhasun le film sem mi tampi ana lunglah in, hijeh a jong hin miho kihoulimna le jalhanga kihoulimna topic khat in ana pang jing jin ahi. Tukhang ahin Yeti chungchang thu ahin lekhabu tampi akisundoh tan, Yeti thusim ding danin film jong tampi akithodoh tan. hiche lekhabu le film ho a chun, ajih ho chun akholjin nauva Yeti ana tohkhah dan un ana sun un ahi. Scientist ho adingin Yeti thu hi akholdoh le lou tohbang khai dan khat in aum jingin, Yeti hi aum mong ahilouleh aumpoi ti hi kum asom asom a lut a kinelna hung hitou peh ahi. Scientist ho chun Himalaya mol chung lama songko dung hoa hiche Yeti gancha hi um hiding ahi tin atahsan dan u asei un ahi. Ahinlah, ama hi aum jongle isei bang uva chu kah lah lah khat bou le mihemte mu thei dinga hungdoh ji bou hiding ahi atiuvin ahi. Yeti hi aum mong e ti hi proof na di um nai hih jongle, Yeti holna iti ding ham, akholnau hi akinga dih pon, nikhat le vangphat pia ahin mudoh u jong bailam ahi. Gam dang danga kona foreign mi ahung uva, Himalayan gam mol le lhang ho ahung vet le uva konin hiche Yeti thusim hi hatah in ahung minche be cheh in, miho chun Yeti thu hi kihoulimnan aha nei mama jeng tauvin, semthu thusim maimai dinga ginchat ahina chu ana mang leu tan ahi. 1921 kuma BBC te report khat a kimu danin, journalist khat amin Henry Newman hin Mount Everest a kona hung kiledoh pan British miho interview ana bolin, British mihon adonbut nauvin, hiche akholjin nauva chun mihem keng khonung sanga alen a len jeng keng nung khat kamu uve ana tiuvin ahi. 1942 kumin molkal mi ni ma hin amolkalna hon a chun buh bangin atum mol chunga chu kihechen thei behseh louva, mihem tobang alen a len jeng khat ache chu ana mu kit lhonin, amani chun hiche athilmu hon chu thildang hilouva, hiche Yeti chu hitei ding ahi tin ana tahsan lhonin ahi. Gal a kon amu hon hijongle, atetuh dan lhonin hiche thil amu hon chu feet 6 velin asangin, alu chu amalangin a-on jepin, alengkou chu abouvin, adiplhang ho chu availam alenin, atahsa pumpi chu amul asanin atomin, alu a asam chu asauve tin asei lhonin ahi. Ahinlah hiche athilmu hon hi adih ham adih lou ham vang kihepon. Hiche thu chu minthan holna a asemthu hon jong himaithei ahilou jongle, gancha dang khat thou chu gamla thimtah a kona hi amu hon a, Yeti ding dan a chu aginmo hon jong himaithei ahi. Reinhold Messner kitipa hin Tibet le Nepal gama buh bang kaina mol lah a chu ama hi alha lha a um ahin. Ama hin asei danin, hiche mol lama hung kal miho hin agama um vompi ho hi gamla thima kona amu teng uleh, Yeti chu hiti danin avetchet paipai uve tin ana seiyin ahi. Hichepa thusei hi dih jong dih dinga ginchat le tahsan umtah khat ahi. Ahileh, 1984 kum chun Anthony Builder, ama jong hi Himalaya mol a kal dinga hung ji hikers khat ahin. Ama jong hin thil kidang tah khat ana mu kit in, hiche athilmu jong chu Yeti hitei dingin ana sei kit in ahi. Hiche athilmu chu feet 500 chan ham khat a kikah a amu a, Yeti kisei dan toh kilou mama khat amu ahi dan chu aseiyin ahi. Hiche gancha chun ima thil gin jong asempon, chat jong achatpon, chutia chu agah nai phei jep jep ma ahileh, akeng khonung chu tolin ahin mudoh tan. Chuphat na chun hiche gancha chu lim ahin kapdoh in, khonunga ahin kholtoh uva konin hiche chu Yeti ahi mong mong e ti namdetna khat ahin nei un ahi. Hiche chun Yeti chu akimutai tin mihon ahin tahsan tauvin, Yeti chu aum mong hinam tia akidohdoh nau chu asubei tan ahi. Ahinlah, hiche akipanau chu asot deh pon, hiche kum mama a chun kholgilna nei mi phabep hin hiche Yeti akimuna mun mama chu agave lha kit un, lim imaho ahin kapdoh kit uva kona chun hiche Anthony Builder chun amasanga songpi khat hi salima ana mu ahi dan ahin hedoh kit tauvin ahi. Scientist group khat ho chun Yeti hi um mong mong ponte tin ana doudal un. Scientist tampi le researcher tampi hon asei dan un, miho hin buhbang le meikaina mol sangtah lama chu gancha dangdang lentah tah, vompi ti ho vel, chule kengnung lentah tah ho chu Yeti dana ahisah jiu bou ahi atiuvin ahi. Alangkhat in scientist group chomdang le kholgilna nei mi chomdang ho chun hiche tobang gancha len ho hi khanglui thusim ho jengin jong ana kimu in, akengnung lentah tah ho akimu in, mun chom choma hitobanga kimu ho hi mo gel nep thei ahipoi ati kit un ahi. Yeti chungthua kholna nei miho kikah jong hin lunggel jat chom chom ahung um tou peh in, abangin aum mong e tina dinga proof aumpoi atiuvin, abangin evidence thei dinga kimudoh sese jong hi ngainep thei ahipoi ati kit un ahi. Yeti kimuna thu hi ajat simsen louvin tampi aumin, hiche gancha Yeti kamu e tia claim bol mi tampi, case tampi aumin, Chuho lah a chu tunia hi khat le ni bou iga sei u ahin. Athusim u chu kibang soh kei tabang ngen ahi jeh in, abon a kisei hen lang, khat le ni kisei jongle kibang thotho tabang ahi. Ahile tunia hi eiho gel dan a itabang ham, hiche Yeti kiti ho hi Himalaya mol a hi cheng mongmong ahidem? Eimaho ngaidan comment section a hin share thei u ahi. Video hi like le share bol ding ana hai pou tin, video kit a kimu kit dingin nabonun stay safe and stay blessed.